ARSA-r komándhar Abu Ammar Jununire gereftar goijjé dé hínti eri dibolla buli Bangladecór hókumotoré pablike kessú dhimand gorédde, iínor kessú hóbor loi enár, ar hás gorí enár Nefridor mazé hás gorí enár héndilla búsal de enár héndilla házar házar manúic ókkolor moot óiye, ar héndilla gór ókkol bicí báñgi giyé dé héndilla kessú hóbor loi enár, ar UN or de héndilla hono hóban Amerika loi enár héndilla UNHCR loi enár hás gorí enár Malaysia Anwar Ibrahim loi enár hás gorí Bangladecór fúañti sáñt diyanor Rohingyare wafes loi zaibálla kucíc gorédde iínor kessú hóbor loi. Ar Dhokthor Yunusor torfóttu hás gorí Cinar mazé sófor goijjé dé íbar mazé Jinpinor mazé hás gorí enár Cinar hókumotor torfóttu Rohingyare modot goríbo hoiyé dé iínor kessú hóbor loi enár. Australiar mazé héndilla 9000 bút ódde iínor babote ar hás gorí enár Doón Koriyar mazé uindóre enár héndilla 40,000 ekar foijjonto zaga furi zargói dé iínor kessú hóbor loi enár. Hás gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mora dora bái, mugu mala asun, alhamdulillah, bala asun, bala asun, aijja 2025, 3 mac, ar aijja óilde 29 tarík. Mora dora bái, hás gorí enár ARSA Abu Ammar Jununi Hafizullah tokoriban lamba sófor loi enár hás gorí enár Arkanor bútore goli enár héndilla 2012-r baade óite hás gorí 2025 foijjonto héndilla tokoriban 12, 13, 14 bosór foijjonto héndilla lamba sófor loi enár hono hóban murar bútore táki enár héndilla gorí enár Mog bagir loi de ar military kaunsil loi enár mukabela gorí enár héndilla gorí zindigire haçi enár Rohingyar bodola loibálla buli enár Rohingyar maa boinor izzot hóraf goijjé dé iínor de ar Rohingyar hók ódde ar Rohingyar right faibálla buli hoi enár fight gorí aiccé dé héndilla uggwá maincóre Bangladecór hókumotor torfóttu gereftar goijjé dé nonolla buli hoi enár hás gorí enár Bangladecór gorónor bútore kessú manúic ókkole ehón hás gorí dhifas gorédde ARSA Abu Ammar Jununi hoó dé íba uggwá Rohingyar uggwá furafuri army hísabe neta, íbare zodi bon gorí raikké zodi hoó dé fura Rohingyar matá ki ói zaiboi, báñgi zaiboi, en hoi enár héndilla Bangladecór gorónor bútottu kessú manúic ókkole héndilla din bodin ARSA Abu Ammar Jununir babote hotábattára hoi enár héndilla gorí eri dibolla buli rasta ókkol miladde héndilla yó dahá zar. ARSA dahá hás gorí enár Bangladecór mazé bicí bodda bodda manúic ókkol héndilla fulicor zimmadar, RAB-or zimmadar, ar hono BDR-or zimmadar, bodda bodda zimmadar ókkol, ar bodda bodda social media-r kéladde héndilla héndilla manúic ókkol ARSA-r babote bicí malumat ókkol héndilla hátai enár ARSA-re héndilla eri dibolla buli hoi enár Bangladecór hókumotor yó aros gorér, ar hás gorí enár ARSA-r torfóttun héndilla fura duniyar zedún añára 40 Rohingya así, beggúnore héndilla duar aros gorédde héndilla yó dahá zar. Arkanor bútore zetará héndilla mukabela goríbolla buli hoi enár intezar gorér, tará yó héndilla Rohingya báiyaindóre boinaindóre duar aros gorédde héndilla yó dahá zar. Hás gorí enár Abu Ammar Jununi tará hás gorí tokoriban háñt zon foijjonto manúicore gereftar goijjé, 10 zon foijjonto manúic inore eri dibolla buli hoi enár fura Rohingya beggúne dua goríba buli añárar torfóttu acá gorí. Mora dora bái, enár sáñte sáñte hás gorí enár Bormar mazé hás gorí enár búsal zai enár héndilla tokoriban gotá háilla 28 taríkka dinor 12ta 56 minitor mazé búsal cúru ói enár héndilla Nefridor de hono hóban aró oinno oinno zagar mazé, Sega hoó dé zaga hínor mazé, aró Mandalay mazé, héndilla tinnán cóor, aró héndilla tokoriban sóattan, sóan háñttan zagar mazé héndilla búsal zai enár tokoriban bicí manúic ókkol mara giyé, ar héndilla házar házar manúic ókkol gáli giyé, héndilla 70 uore foijjonto manúic ókkolor moot óiye dé héndilla yó dahá zar. Ar hás gorí enár héndilla hono hóban 7.7 ettor eriyar mazé foijjonto héndilla ki óiye, hás gorí enár búsal giyé dé híba, héndilla takot loi enár ki óiye, búsal íba giyé dé. Ar búsal íba zonor duara héndilla tokoriban 14-15 wan foijjonto mosóit ókkol Nefridor mazé báñgi giyé, aró héndilla thóro kiyang ókkol 30 sanor uore foijjonto thóro kiyang báñgi, aró héndilla házar házar gór ókkol héndilla báñgi suri giyé, bodda bodda ofis ókkol, governmentor ofis ókkol héndilla Nefridor mazé báñgi suri enár búsalor duara, ar bodda bodda road ókkol báñgi suri enár, ar lamba lamba bridge ókkol foijjonto héndilla tinno sairba foijjonto bridge ókkol báñgi giyé buli héndilla military hókumotor torfóttun héndilla elan goijjé dé héndilla yó dahá zar. Aró sáñte sáñte hás gorí enár tokoriban héndilla 1400 kilomitar foijjonto zaga ókkolor mazé héndilla búsal giyé dé héçe bútore, mani 58 wan foijjonto townor mazé ki óiye, luksán óiye buli héndilla military torfóttu elan goijjé héndilla yó dahá zar. Aró sáñte sáñte hás gorí enár héndilla Thailandor mazé ekkán bank asé, bankor mazé héndilla bodda bodda building ókkol báñganor duara héndilla decor decor manúic ókkolor moot, aró házar házar manúic ókkol héndilla gáli óiye buli héndilla Thailandor hókumotor torfóttun héndilla elan gorédde héndilla yó dahá zar. Ar hás gorí enár Myanmar torfóttu fura duniyare aros goijjé dé modot goríbolla buli hoi enár, ar international dairi yó modot goríbolla buli hoi enár Myanmar torfóttu, military torfóttun elan goijjé dé héndilla yó dahá zar. Mora dora bái, enár sáñte sáñte hás gorí enár Zibá Bangladecór Dhoktor Yunus asé, íbaye hás gorí Cinar mazé dui tin din foijjonto sófor gorí anar, hás gorí anar Cinar mazé, Cinaye héndilla Bangladecór mazé zedún modot gorá foré héndilla modot goríbolla bóli anar, ar Bangladecór mazé dimokresi hísafe gorí decóre banaibólla bóli anar héndilla Cinar torfóttu modot gorí zaibo. Ar aró sáte sáte héndilla lamba sófor loi aijja tokriban 10, 12, 6 bosór, 7 bosór, 8 bosór foijjonto aijja Rohingya refugee ókkol Bangladecór mazé aina guzar dinor babote hás gorí anar Rohingya ókkolore hon surot loi aina Arkanor mazé foóñsai dibo bóli hoinar. E babe ítara mane ki Bangladecór hókumot loi aina Cinar hókumot loi mocora goijjé de íbar mazé hás gorí aina zetodin Arkanor mazé nizor hók loi aina nizor wotonor mazé zai no fare, etokkol foijjonto Cinar hókumote hás gorí aina Rohingya refugee ókkolore Bangladecór enti sáñti di anar modot gorí zaibo bóli hoiyé. Aró sáte sáte hás gorí aina nizor wotonor mazé zai fare de héndilla kucíc gorí ham ókkol gorí aina zaibo bóli hoi elan goijjé de héndilla dahá zar. Baradar báiyain, aró sáte sáte hás gorí aina Bormar mazé zibá búsal óiye de híbar babote hás gorí aina héndilla Amerikar torfóttu, UN Secretary General torfóttu, UN or torfóttu, ar International Diet WFP r torfóttu hás gorí anar din bodin zai anar zoldittú zoldi hás gorí aina Bormar mazé zibá héndilla búsal giyé de asé, íbare modot goríbolla bóli hoiná héndilla Amerika hókumotor torfóttu elan goijjé, ar hás gorí anar UN or torfóttu héndilla beci zobordosti gorí aina elan goijjé dahá zar, zoldittú zoldi hás gorí anar hono abar WFP r torfóttu zoldittú zoldi zai aina hás gorí anar modot goríbolla bóli hoinar Racia hókumotor torfóttu, Cinar torfóttu, Indiar torfóttu modot goríbolla bóli hoinar special babe manúic zar, za giyé de asé aró zat asé bóli hoinar héndilla hókumotor torfóttu elan gorí de héndilla dahá zar. Baradar báiyain, aró sáte sáte hás gorí anar Dokkín Koriyar mazé, Asimor mazé oin dóri aina héndilla hono haman 30 zonor uore foijjonto manúic ókkolor moot óiye, aró héndilla 3000or uore foijjonto manúic ókkol héndilla gór sára banai, mani gór sára boni giyói, gór ókkol furi giyói, héndilla 40,000 eka foijjonto zaga ókkolor mazé oin dóri anar mura óite, fara óite, héndilla gór óite furi anar hókumotor ofis ókkolor dá furi anar sai boni zargói, aró din bade oin ókkol barat asé de, nonnolla bóli anar Dokkín Koriya hókumotor torfóttu héndilla hono haman 6000 foijjonto héndilla military force ókkol oin nifaibolla diyé, héndilla hono haman 4000 foijjonto helicopter de plane ókkol fanir, fani maribolla bóli hoiná hás gorí aina Koriya hókumotor torfóttu, Dokkín Koriya hókumotor torfóttu modot goijjé bóli hoiná héndilla hókumotor torfóttu elan goijjé de héndilla yó dahá zar. Baradar báiyain, aró sáte sáte hás gorí anar Australia hókumotor torfóttu héndilla 4 macor mazé, 4 macor 3 tarike bút óibo de nonnolla bóli anar, Prime Minister bút óibo de nonnolla bóli anar Australiar mazé ehónor thaimor mazé zendilla zehán ekkán sis mohónga ói giyói, ar hás gorí aina din bodin zehán ekkán problem bari de nonore tiya gorí anar hás gorí aina sóhi salamotor sáte héndilla dimokresi hísafe gorí aina bút óibolla dicá gorí bút ókkol ói anar decóre dimokresi banai aina solaibolla bóli anar Australia hókumotor torfóttu héndilla fura duniyaire aros goijjé, ar hás gorí anar Australia hoó de zaga hénan thánda zaga hísafe gorí anar hono dec loi maramari ma baza nai de nonnolla bóli anar Australia hoó de hénan freedom dec de nonnolla bóli anar sóhi salamotor sáte bút ókkol goríbolla bóli anar Australia hókumotor torfóttu héndilla elan goijjé de héndilla yó dahá zar. Baradar báiyain, aró sáte sáte hás gorí anar UN or torfóttu de hás gorí Amerikar torfóttu ar Bangladec loi na mili anar hás gorí ASEAN decór ukkata Anwar Ibrahim zimmadar hísafe gorí anar Bangladecór fúañti sáñt de anar Anwar Ibrahim ottu héndilla UN or só fúañti mili ar Amerikar só fúañti tiya anar hás gorí anar Bangladecór mazé Rohingya refugee ókkol aiccé de asé héndilla hono haman 10 lak óite 12 lak óite héndilla 15 lakor bútore manúic inore hás gorí anar nizor wotonor mazé di feçaibolla bóli anar zoldittú zoldi Bormar loi aina hotábatta hoi anar ham ókkol gorí zaibo bóli hoiyé. Aró sáte sáte hás gorí anar sóhi right loi anar sóhi mani hókkan loi anar nizor góror mazé, nizor farar mazé, nizor wotonor mazé zai fare de héndilla kucíc gorí tarár torfóttu di feçaibo hoiyé. Ar hás gorí aina héndilla aró matta dusara abar genocide no de héndilla genocide kaim gorí de nonnolla bóli anar inor no afan gorí héndilla security hísafe gorí anar Rohingya ókkolore wafes nizor wotonor mazé foóñsaibolla bóli kucíc gorí de héndilla yó dahá zar. Baradar báiyain, hás gorí anar Bormar mazé ehón hás gorí aina zedún manúic ókkol mara giyé de asé ar zedún manúic ókkol gáil óiye de asé, tokriban héndilla aró házar házar manúic ókkol aijjó meçir tola asé. Ítara zin building báñgi ena furi giyé, hínor tola manúic aijjó furai asé. Ínor de manúic tuwai tuwai ena tulíbolla bóli héndilla aró military torfóttu kucíc gorér. Ar baháror decóttu manúic ókkol zai ena modot gorér de asé, just dua goríba. Eçe musolman bóli hoó, aijjó Hindu bóli hoó, Mog bóli hoó, dhoilla bo dhoilla koum, Bormar mazé ze dhoilla koum asé, e dhoilla koumottú mara háiye. Hás gorí Nepal ze ekkán mosjid asé, mosjid enanor mazé hás gorí ena héndilla hono haman 60 zonor uore foijjonto zodi héndilla manúic ókkolor moot óiye, hás gorí musolmanor moot óiye de. Ar hás gorí enor Arkanor hókolla tíyai de uggúa Abu Ammar Jununi, añára freedom fighter, ibáre eri dibálla bóli hoiyé hás gorí. Ehón Bangladecor government e beci mane ki ibar babote matedde asé. Ar kissú kissú añárar Rohingya bái ende héndilla Bangladecor government ore sommorot felaibálla bóli hoiyé, refugee camp or mazé horotal goríbálla bóli hoiyé héndilla, mane ki dhoilla bodhoilla bahana ókkol lagadde, héndilla Bangladecor fulicore, MBB fulicore dhoilla bodhoilla refer kinibálla héndilla kucíc goredde kissú manúic ókkol asé. Allah taala tarare hefazot douk, hás gorí añárar freedom fighter Abu Ammar Jununire eri dibálla bóli Allah taala tuáñrar dilor mazé rahám aní douk, tuáñra hórafi ham no goríbálla bóli hoiyé. Te aijja añára bóli dóro, fazder video beci beci share goríba, taki fottek báiyor hañsé zai gorí, ar ze báiyain gom lage, fazder uggúa subscribe gorí aiba. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arakan Salvation Army zindabad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.